nyuma ya nkiama ya mayani ya Kusto kwithirwa nindi baiteta bakiuga arimi ibakongerwa mbecha, indi bo nindi batiwa oome. Mukarigiti Wonja Gikinyamu naugite untu buu ibwamukiri na ni KOTU na KTDA, indi buti njarene cia erekeria ba Kusto. Bethirite bagiteta bakiuga gutiumbika ariti ngugi bongerwa michara, indi murimi atiwa mataene. Urimi na nkinya ukuria bwa chai kana majani bukionekanaga kuthagaya na nkinya kuthongama. Akiama bara barugamagira arimi banini ba majani ba kiama gia Kusto bariuga mogaruku mara bathungirie kiri urimi bwa majani ibuguciara matunda na matunda mara bakwona. Untu uria ungi twagwatanira na directors ni mauntu ma marii ma majani. Arimi tugwitikaniria amwe, bonus tukendelea kuriagwa July. Immediately twainga mwaka June, gwatwikika July. By July, murimi akuriwa mbia ciae cia bonus. Twingene na quality, ona ti mono quantity, na nikenda tuumba kurura mbeca mbega. Niuntu na twauga turure mbeca, majani mwende maume na 100, matiumba kuuma na 100, tio tutiumbite kuthondeka majani na miciini. Kuringana na Njagi Kinyamura, nwe mwandiki wa kiama giki ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, ariuga ntugu inkai nthiru bathetagira aruti ba wira ba majani kwongerwa muchara, murimi gutari kia kwongerwa. Ara Kinyamu akuuga indi ndeto inu ikariritwe nthi i kiama gia KTDA na nkinya kiama gia kuthetera aruti wira gia KOTU. Mwankira uriu tukwigua buria bunthe turarombaga, mauntu ma micara ya aruti wira, tukugwata ripoti wega, iu ni information ikwarirua ni management na kiama kia aruti wira kia migunda, kiria gitongoragua ni Bwana Atori, gia KOTU. Directors nio bakwenda kuingana na untu uu mono, nontu nibo bethoma murimi, nikenda untu uu batiga kwongagirwa na aria batuika nibo bakanegotiataga na mwandikwa wao. Bakirikiria baugite kwongerwa kagita ga utongoria bwa erekithia ba iwanda bukathungira kiri mogaruku ma mwanka wa 2024, kenda erekithia baba bonthe batikaumagarukaga obicini kagita kamwe bari bonthe. Kurari na issue ya director ni bakwenda kwiyongera miaka nikenda ikinya miaka 9. Tukwona kwina ubataru reforms, nontu gutari na mibango no iriku ya rotation election. Director batikarutwe factory bonthe round imwe. Gwatwikika reforms iu turiambiria kuma 2024. Ndingiuga muntu athiria, directors bathiria 3, 6 years, muntu akauma, nontu riu kwina bangi baria bakethirwa bena mauntu mangi mega, maybe mega ega, maria bengituma majani metu matuika ma kubua. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.